bono nkabara chibesa chiane nkachibeke briefcase igoro nkarara eka saa 11 yeli mambi ngasoka isiko nkaira na nyomba enyomba ya sinalinge korara ntomenyete na my last born brother ogoro kubrayo tomenyete nere bono nanje nasoka nairana timbunge timorangu nkairaneli bono nairaneli lirinkire teiga because ritukeli konya na ire order muntu narubwata abageni nali nguchikoroseria ndagera anga kane singi 2500 ngoja ngomenda 7500 na abwate chiachile 10,000 mama ndande atari stock lirinkire teiga nkaigwa murango ko iguru ingakaga my brother sokokoreki oiranire umurango wa no rutangaine kurugesiele ukaiguru nando ukairanirigo nchebono nkairanere kinkire teiga nkonyora abantu ntamanyeti bagoswa nyumba bakomboli wendie Henry ngo batebie bagonde kuja venye uko hivyo ngasoka kanyora bale ne chindati abasaja naigwethina no mugambi njetimo manyeti inanya komorora kaiguna no mugambi naba youth bagansoki ngo baboli naki bagonde gweta twende guchia nayo gusalia bana besukuru ngo muboli bana kiaba bagonde gendeki ndoliko eresera ikyo gokeresera ria police kamubuli wono ngakito kwenda police my mom ndora koraki my mom taraboka ni garwarete mwali ngikora arangiri mama ara manyeke nteke number 2 inchebweka tingosoka guchia bwa maisaya na bwate problem tingosoka minus ebirole so ngachinsa mbeke ebirole mbeke neswenda tosoke bononye mutete tokoreki tosoke tugasoka bakangira police cell nkabe kuororo kenyenya police cell nkabe kuororo akeiga nkarusigu nkairuka nyenya gitari buna ne laptop goji buna twikiwe lap kimaene Kenya sanje tinkole ile examination bwana lyo ikiwe lap na ibye kurusi muire no munyaroka ende nje bweka ngaikiwe lap tinkole ile kende lisakara nkaroro mugambi yoko egu lisakara tukairana nkairani gugochia cell buna naira ni gwe cell akeiga omuiso ko yoko lendo okobeku eseli yabasubati mama ogocha mama bona akaruka acha kumanyangi kiale ogocha okomboli naki nkomoeresa nigo yalinge enaraire nanyora abantu bakondusi nyomba na naraire no mwanafunzi we school komo de mama njuna nachete ogante bindagere ngagokani nachete ngesi bingaswa nkarara egento nakorete n'ekibesa cyoka nabalete maginga yale nkomotebi bororango sinu arabu mama ukoligereri okonyora omusiko ino ali okomubuli aye baba usinaye konyogo jaka mumuroyo ngoko egale komotebi nje haya ngakirendo kwa morentama chiango chiane ngaikuaraire nasigete sawa mama musiko tarire sobo musiko tarire sobo arairoro wao batibona akabekunga naye kwa mubwate agaja gatamira ninje na mubwate asenge njongo cyalingeka